Venas del sistema nervioso central. Las venas del sistema nervioso central se caracterizan: 1. Por carecer de válvulas. La dirección del flujo venoso puede invertirse. 2. No siguen el curso paralelo al de las arterias, aunque las venas circulen en el mismo espacio subaracnoideo. 3. Establecen profundas y eficientes comunicaciones mediante anastomosis entre la red profunda y la red superficial. 4. La red transparenquimatosa es un camino clave para el trasvase del flujo sanguíneo y su derivación entre diversos territorios. 5. A nivel capilar se pueden realizar las principales anastomosis venosas. Características de las venas cerebrales. Las venas intracraneales poseen una pared fina compuesta de colágeno con un tejido elástico mínimo, sin músculo ni válvulas. Los vasos extracraneales intracraneales se ubican en el espacio subaracnoideo. Alrededor del vaso sanguíneo que penetra el parénquima cerebral se forma una extensión perivascular del espacio subaracnoideo llamado espacio subaracnoideo de Virchow-Roving. Se intercomunican ampliamente entre sí a través de numerosos canales anastomóticos. Carecen de válvulas y están situados a lo largo de las fisuras superficiales. Surgen de la corteza y la sustancia blanca subcortical y desembocan en los senos durales. Las venas cerebrales drenan la sangre de la corteza cerebral y la sustancia subcortical. Se clasifican en venas cerebrales superficiales, venas cerebrales profundas y venas basales. Las venas cerebrales superficiales se subdivide en venas cerebrales superiores, venas cerebrales inferiores, vena cerebral media y venas de la cara interna. Venas cerebrales superficiales o de las circunvoluciones, venas cerebrales superiores o ascendentes. Son en número de 10 a 15 venas que drenan la sangre de la superficie externa del encéfalo. Se reparten en 4 grupos o sistemas: venas frontales, rolándica, parieto-occipital y occipital, que terminan en el seno longitudinal superior. Venas cerebrales inferiores o descendentes forman 2 grupos, anteriores y posteriores. Anterior tiene su origen en el área de la cisura de Silvio, drenando al seno cavernoso o al seno petroso superior. Posterior terminan en el seno transverso o lateral. Venas anastomóticas son en número de 2. La vena de Trolar nace en el seno longitudinal superior y termina en la vena cerebral media superficial o silviana. La vena de la B nace en el seno transverso o lateral y se dirige hacia arriba y hacia adelante para terminar en la vena silviana o a veces en la vena de Trolar. Venas de la cara interna del cerebro. Se originan en las circunvoluciones de la cara interna del hemisferio cerebral. Se agrupan en venas descendentes, que son 8 a 12 venas que desembocan en el seno longitudinal superior, y venas descendentes, que son 3 grupos: anteriores, que terminan en la vena cerebral anterior, medias en el seno longitudinal inferior, y posteriores, que recogen la sangre del sector posterior de la circunvolución del cuerpo calloso, lobulillo cuadrilátero y de la sexta occipital, que terminan en la gran vena de Galeno. Venas de la cara inferior del cerebro. Grupo anterior u orbitario. Terminan en el seno longitudinal superior o en las venas del hexágono de la base. B. Grupo posterior o temporo-occipitales. Desembocan en el seno transverso. Venas cerebrales profundas. Recogen la sangre
del centro oval de los núcleos grises y paredes ventriculares. Las venas profundas se agrupan en dos venas, las venas cerebrales internas, derecha e izquierda, que nacen a nivel del agujero de Monroe. La vena cerebral interna se forma por la reunión de tres venas: vena del septum lucidum, vena tálamo estriada y vena coroidea. Venas cerebrales internas son dos troncos voluminosos, vena cerebral interna derecha e izquierda, que se originan en la extremidad anterior de la tela coroidea. Se dirigen en sentido antero-posterior para terminar a la cara rostral de los tubérculos cuadrigéminos y juntarse en un solo tronco y formar la gran vena cerebral magna de Galeno. Recibe a las venas del lado derecho e izquierdo de las regiones cerebrales tálamo estriada, coroidea, septales, epitalámica y ventricular lateral. La gran vena cerebral de Galeno es una vena corta, medial, de paredes delicadas y fácilmente desgarrable. Está formado por la unión de las venas cerebrales internas, recorre una longitud de 1 centímetro, se flexiona de abajo hacia arriba en el rodete del cuerpo calloso y termina en la extremidad anterior del seno recto. En su trayecto recibe a las venas basales internas de Rosenthal, a las venas occipitales y a la vena callosa superior. Venas basales de Rosenthal nacen a nivel del espacio perforado anterior, cerca de la cara medial de la parte anterior del lóbulo temporal. Esta vena es continuación de la vena cerebral anterior. Recibe a la vena cerebral media profunda y a las venas estriadas profundas. Pasa lateral al mesencéfalo por la hendidura de Bichat y en su cara posterior se unen para terminar en la vena de Galeno y en el seno recto. Círculo venoso de la base del cerebro. Las dos venas cerebrales anteriores están unidas por la vena comunicante anterior. Las dos venas basales de Rosenthal están unidas por la vena comunicante posterior. Ambos forman el hexágono venoso de la base del cerebro, haciendo un paralelo al hexágono arterial o polígono de Willis. Senos venosos del cerebro. Los senos venosos de la dura madre son conductos venosos de paredes rígidas labradas entre las hojas de la dura madre. No tienen válvulas y su cara interna está revestida de endotelio. Recoge toda la sangre del encéfalo, de las meninges, hipófisis, aparato de la visión y otros. La sangre es finalmente drenada a la vena yugular interna. Los senos venosos del cerebro son varios y enumeraremos a las siguientes: seno sagital superior, intracavernoso anterior posterior, seno esfenoparietal, seno cavernoso sagital inferior, petroso inferior, petroso superior, sigmoideo, sagital inferior, recto, transverso, occipital, sagital superior y seno sigmoideo. Seno longitudinal superior. Está a nivel del borde superior adherido de la hoz del cerebro. Su origen es anterior a nivel del agujero ciego, donde a veces recibe
a una vena de la cavidad nasal. Se dirige en sentido anteroposterior, primero a lo largo de la cresta frontal y luego a nivel del surco sagital superior, aumentando gradualmente de tamaño en su recorrido anteroposterior. El seno longitudinal inferior recibe en su recorrido a las venas cerebrales superiores. En su porción central contiene lagos venosos que varían en tamaño y número. Estos reciben a las venas diploicas, meningias, emisarias y numerosas vellosidades aracnoideas o granulaciones de Pacioni protruyen en su interior. Termina a nivel de la protuberancia occipital interna, desembocando en la confluencia sinusal o prensa de erófilo. Seno longitudinal inferior. Es un seno pequeño que ocupa los 2/3 posteriores del borde libre de la hoz del cerebro. Termina en el seno recto. Tiene afluentes, es decir, recibe las venas de la hoz del cerebro, las venas de la cara inferior interna, de los hemisferios cerebrales. Seno recto, originado por la confluencia del seno longitudinal inferior y la gran vena de Galeno. Se dirige hacia atrás y hacia abajo a lo largo de la unión de la hoz del cerebro y la tienda del cerebelo. Termina desembocando en la confluencia o prensa de erófilo. Tiene como afluentes el seno longitudinal inferior, la gran vena de Galeno y las venas de la tienda del cerebelo. Senos laterales o transversos. Se origina en la prensa de erófilo y se dirige transversalmente y hacia adelante a lo largo de un surco del hueso occipital. En la unión occipito-petrosa recibe a los senos petrosos superiores de cada lado y se curvan hacia abajo y hacia atrás, perforando la tienda del cerebelo y continuándose como los senos sigmoideos. Senos sigmoideos es la continuación de los senos transversos, giran hacia abajo y adentro y surcan la porción mastoidea. Ingresa a la fosa yugular para emerger a través de la porción posterior del agujero rasgado posterior y se continúan con la vena yugular interna. Los afluentes del seno transverso y sigmoideo son los siguientes. Nace a nivel de la prensa de erófilo. Venas de la parte posterior e inferior del cerebro, vena merviana inferior del cerebelo, venas hemisféricas superiores e inferiores del cerebelo, seno petroso superior, vena emisaria mastoidea. Seno occipital. Se origina muy cerca del agujero magno. Desciende por el borde posterior de la hoz del cerebelo y termina en la prensa de erófilo. Tiene afluentes que son las venas del cerebelo. Prensa de erófilo es la reunión de los senos longitudinal superior, seno recto, seno transverso y seno occipital. Esta reunión se realiza a nivel de la protuberancia occipital interna. Seno cavernoso. Son dos senos voluminosos de 2 centímetros de longitud. Está localizado a ambos lados del cuerpo del esfenoides, lateralmente a la fosa pituitaria, y están extendidos desde la hendidura esfenoidal hasta el vértice del peñasco. En su interior se aloja la arteria carótida interna, el sexto par craneal. En su pared externa están los nervios del tercer par craneal, cuarto par craneal, B1, B2 del trigémino. El seno coronario
tiene los siguientes vasos aferentes. Se conecta a los senos cavernosos de cada lado, como un anillo que envuelve a la hipófisis. Está formado por los senos intracavernosos anterior y posterior. Establece una importante relación con la vena facial a través de la vena oftálmica a la cual recibe. Seno esfenoparietales. Son dos pequeños senos en el borde posterior libre del ala menor del esfenoides. Desembocan en cada lado del seno cavernoso. Seno occipital transverso. Está situado a nivel del canal basilar del hueso occipital. Comunica ambos senos cavernosos. El seno cavernoso recibe a las venas oftálmicas, a la vena central de la retina, y cuando éstas no desembocan en la vena oftálmica. Eferentes del seno cavernoso. Seno petroso superior. Se origina en el extremo posterior del seno cavernoso. Sigue por el borde superior del peñasco y termina en el seno transverso. Recibe en su trayecto a la vena silviana superficial, algunas venas cerebelosas, venas protuberanciales y a veces a la vena de Trolar. Seno petroso inferior. Comienza en la extremidad posterior e inferior del seno cavernoso. Desciende entre el peñasco y la apófisis basilar del occipital y termina en la extremidad superior de la vena yugular interna. Recibe venas cerebelosas, auditivas internas y vulvares. Seno petrooccipitalis, situado en la parte inferior de la sutura petrobasilar. Comunica el seno cavernoso a través del agujero rasgado anterior con el seno petroso inferior o con la vena yugular interna. Muchas gracias por su atención.